Guchaka kurwase kaunti ya Nyamira litukulia lero ase bunge ye kaunti ya Nyamira nigo omswada bwokumurusia bisi omugabana bwe kaunti eyo Mosike Amos Nyaribo oikiwa ase bunge nomo MCA we ward ya Bonyamatuta Omoske Julius Mwatere ase eganga yokogenda maminchaneri chiko ase bagoteba nigo amochirie asogotumeka bobe abisi nabo igo okobuna lichiko buna omurai gose kogenda mamincha na amachiko aliakura ense ya Kenya. Ditukulia lero omuswado inigo ikiwa ase nchera ya bene asebono omugabana bwe county ya Nyamira airwa matuko 52 asokwirobere na kogenda kwegerera ase bunge ywe bune nchera ya moyo ko kana gose gotenena mamincha na mamocha ywe abeire gakoegwa abamisiye ase bunge ase county ya Nyamira nigo bare 32 abono bakagere gochigwa ka chikura ase county ywe nyuma ya matuko 52 bune nchira yemo yokoene kyanga bamurusirio mugabana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo abisi unatokomanywa no muri keito Fatigada Gisemba bono nigo yabeire bene buna omuswada origetie kumurusia bisi omugabana bwe county ya Nyamira Omoske Amos Kimomi Nyaribo oikiwe bene ase bunge ye county eyo ase ntunde ye orache gutanganwa nomo MCA Obonyamatuta Julius Matwere emambia ya rero nigo ebunge eyo yatwara egeikaro kya bene ekyo kyaragwa no monogeri bwe bunge eyo Moske Thaddeus Nyabaro. Notice of motions. Honorable Julius Kimomi Matwere, Member of County Assembly, representing Bonyamatuta, filed Gazette Notice number 231 of 14th November 2025. Honorable Matwere. Honorable Speaker, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Omuswada oyoiga nigo oikire oyo gatatu oyo origetie kumurusia bisi omugabana onyamira Amos Nyaribo inse ye myaka 3 yoka eyo abeire gakoyera county ya Nyamira buna omugabana ase ntunda entangani kigima nigo omo MCA bwe ward ya ACC Omoske Josiah Mangera abegete omuswada abwase aba MCA 15 noyomo bagete ekura yokomwaka isiko Nyaribo abwase aba MCA 15 bagete ekura yokomuirania abisi ase chikura ekyo nigo aba MCA banyamira asinga keyo bonsi 34 bagete chikura ekyo ase entunda ya kabere nigo omo MCA omochore kurwase kyama kya Wiper Omoske Juma Matunda nigo abegete omuswada oyoyo ase aba MCA 22 bagete ekura yokomutumaka Nyaribo naboigo aba MCA 12 bagaka ekura yokomutigari abisi na omugabana onyamira ase chikura ekyo kya kabere nigo omugabana Nyaribo abeteka kuminchoria nekura eyemo kosoa ase omuswada oyoiga obekirwe rero nomo MCA Obonyamatuta Julius Matwere nigo aba MCA baganeirie 22 eryo bamotomenka Omoske Nyaribo kurase aba MCA 32 abo bare ase county ya Nyamira abo baikirana ase geikaro kya bene rero naba MCA 20 noyomo omoerio ye nigo omugabana Nyaribo abwate egeka ke wiki eyemo eryo komanya gose nache kugenderera koyera county ya Nyamira gose yaya korende nigo arache koegwa ribaga amona ba MCA bebunge eyo eryo kwegerera amona mamocho ayo abere akomochiwa. Next order. Adjournment. Honorable members, the House stands adjourned
until Tuesday, 18th November 2025 at exactly 9:30 a.m. Hinko reporter Getembe koroiga sama gacha manene ye bunge ye county ya Nyamira aya kutoka imeye ward ya township ye bunge ya West Mugirango Inche Fatgad Gisemba.